E-barzh ti-moullañ c'est-à-dire Jaffré nous oa an ti-moullañ? Ya, a oa pezh a oa bet moullet gantañ ar gazetenn. Met moullañ a rae traoù all ivez. An dra zo bet graet da nebeutañ e ti en e di, en e di moullañ. Setu evit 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 gwerzhañ gwerzhañ an dra. Bon, amañ reit teus gwelet ivez, ar gwellañ boeson a c'hellfe evañ eo an triple sec, eus ti eus ti Cointreau. Gwelet vez ivez ar brezhoneg a oa kentoc'h skrivet evel me oa klevet kentoc'h eget e oa e oa an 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 doare reizh. Amañ 'meus kavet ivez deus Elie Mombé, n'ouzon ket ma vez anavezet ganeoc'h. Elie Mombé a zo un den hag a farde pezhioù arrebeuri. Arrebeuri ilizoù ha tier. Ya, ba setu, c'était pas e oa e oa evit labourer evit an ilizoù. Giz Breizh ha... Giz Breizh ha gizioù all, setu hag Elie Mombé a oa ezel deus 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 ar red a Seiz Breur. Ah ya. Setu a groue traoù ivez. E oa skulter ha evit fardañ fardañ pezhioù arrebeuri e brezhoneg penn-da-benn. Bruderezh e brezhoneg hag an dra zo deus ar memes mare ivez a oa kavet 'meus an dra dedennus peogwir e oa da gentañ-penn e oa brav brav ar skritell gant liv ha tout tout an traoù. E oa div divyezhek ar skritell ha la Paimpolaise, ar bempoulerezh. Hag e oa skrivet e div yezh ivez, hein, demander partout le fil de la Paimpolaise, goulenn kement stal neud ar bempoulezenn. Hag e oa, o, pa, pa vez bon e vez n'eus ket tu da, da lenn amañ, met ket sur, bez e oa bet o embregerezh all pe ur stal all gant hon anv dam-evañ heñvel. Setu o deus evit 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 talañ ouzh an dra, deus ret bet ar ar bempoulezenn a zo n'eus nemet unan hag a zo garantiset ar ar neudenn graet gant gant ar pempoulezenn setu. Deus bro Gwelo eo memes tra. War arzoù Breizh-Izel ha Breizh-Uhel, bruderezh divyezhek, an abeg ha sur e oa o merk all bezañ tost-tre ouzh merk ar bempoulezenn, setu ne oant ket ne oant ket a-du evit da leuskel o anv da vont Pal ar bruderezh a oa lakaat an dud war evezh, n'eo ket heñvel an holl neudennoù. Ha brezel ekonomikel hag implij an div yezh a laka an ergad disheñvel tostoc'h ouzh al lennerien ket sur. Bien sûr, ez e oa evit ar re a oa war arzoù Breizh-Uhel hag kentet e oa ivez evit ar re a oa war arzoù Breizh-Izel, war war-zu Breizh-Izel. Setu am boa kavet an dra ivez Dedennus-kenañ n'eus ket kavet nemet unan hag a oa ha tout tout ar pezh a zo skrivet a zo a zo e e div yezh. Se oa barzh ur gazetenn, barzh ur penn-traktre. An dra e oa ket sur o skritell ket sur. Ur skritell? Ya, ur skritell ket sur. Hag a Ket sur oa un toull amañ evit lakaat an da lakaat an traoù. An dra em eus kavet e ti ti an dielloù departamant Penn-ar-Bed. Hag o deus tud ma ho peus c'hoant da glask traoù eno, bez zo tud hag a zo jentil-tre da gentañ, dedennet gant ar pezh a reont. Hag hag a-wechoù e vez ur wech 'm eus klasket an dra bennak diwar-benn an den hag e oan o klask an teul pa vez peogwir an den a oa bet barnet ha ne oa ket tu da gavout an teul. Ha matre daou viz war-lerc'h ur vaouez deus an ti dielloù Penn-ar-Bed zo deuet neuze ket sur 'm eus kavet an den an den heñvel hag a zo bet barnet ar memes devezh met anavezet e vez Kelleg ha n'eo ket Gelleg setu. E oa bet lakaet en ur plas plas all, setu oa ket bet tro. Met deuet int a-benn da, da, da sikour ar memes tra. Souezhus, souezhus a-var memes tra, dont a ra ar stad, ar strad gall da vezañ pragmatek pa vez ezhomm deus kaout arc'hant ar Vretoned. Amañ 'm eus kavet ur skritell deus 1916 hag unan all deus 1926. Hag a oa ar stad o klask Kaout arc'hant evit arc'hantaouiñ ar brezel, hein, ar, ha souezhus a-walc'h République française, mais en div yezh. E div an departamant? Ya. Mais digredus eo evidon-me on ra ofisiel e 1916 pa vez pa zo bet klevet kement a draoù kement a draoù drouk diwar-benn ar brezhoneg. Eh ben, ar Republik a zo gouest da gouzout brezhoneg pa vez ezhomm da gaout arc'hant. Dedennus e vefe gouzout piv 'neus lakaet e brezhoneg. N'eo ket sur eo skrivet ha peger... peger Ar re-se o deus goulennet digant Ah bah oui, bien sûr. Ha memes tra, hein, departamant ar Penn-ar-Bed a oa o klask, ar departamant ar Finistère n'int ket bet betek lakaat departamant Penn-ar-Bed, an amprest a zo hag a oa 15 milion a lur evit labourien da ober barzh an departamant. Interest seizh dregont ne oa ket fall hein, ar mare-se, an interest. Hag an dra e oa bet embannet e 1926. Just a-raok an enkadenn, hein, setu ket sur dispeget da ervat. N'ouzon ket. Mais memes tra, souezhet on bet da wel emañ ar stad gouest da ober gant ar brezhoneg pa o deus c'hoant. Ha goude-se, penn diwezhañ an ugentvet kantved, eo war war zigresk implij implij ar brezhoneg hein. Ha ma 'm eus kavet traoù deus ar bloavezioù 1950, just goude ar brezel, hein, dilhad labour Mont-Saint-Michel, ar re wellañ, n'eo ket n'eo ket pe labour merc'hed Breizh Jaouen a oa ur stal dilhad ket sur hag a zo bremañ n'ouzon ket ma zo c'hoazh. Oh, ti kemere Jaouen. Ah, nous en Jaouen. Ar bed keltiek. Met ah, ben, ya, just chomlec'h ar bed keltiek. Ya, Hag honnezh ne oan ket, ar vaouez a oa eus an emsav. Ya, hag en deus douget ar c'houez betek ar fin. Hag e veze kavet leurioù brezhonek e-barzh. Souezhañ souezhus e oa. Prenet 'm eus leurioù, met 'm eus ket prenet dilhad. Bon, memes tra, ben, ar pezh am eus kavet ha goude 1950 eo eo ral a wech e vez, e vez kavet traoù e brezhoneg. Ha cheñchet eo bet cheñchet eo bet an doare da, da cheñch a ra an traoù goude 1950. Ha goude ha gwelet e vez Ar yezh goude ket sur 68 ivez, ar yezh a zo deuet da vezañ kentoc'h evit embann soñjoù a-enep ar galloud kreizennet Bro-C'hall. Amañ 'm eus kavet un dra bennak deus 1978 diwar-benn ar Torre Canyon hag a oa bet graet gant gant o o c'hlas e hanternoz hanternoz Penn-ar-Bed. Pe traoù diwar-benn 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 Plogoñ. Setu, cheñch a ra an traoù. Ha goude-se, bez zo un dra deus padet betek 1980. Ha goude, gwelet e vez ar brezhoneg o tont en-dro, tamm-ha-tamm, e-pad e bed an Ret eo ivez lavar E-pad ar mare-se eo kentoc'h an dud eus an tu kleiz o deus lakaet ar brezhoneg deus implijet ar brezhoneg ar muiañ peogwir ba taget e oa bet ar brezhoneg e-pad trubuilhoù an Eil Brezel-bed. Setu an tu kleiz 'noa kentoc'h lakaet ar brezhoneg da vont war-raok en-dro gant gant merkad tu kleiz e oa Dereatoc'h peger an tudioù a oa bet lakaet e-maez ar jeu gant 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 an aergelc'h goude an Eil Brezel-bed. Ha goude-se e bloavezioù 1980 cheñch a ra tamm-ha-tamm an traoù. Ar pezh a ginnig deoc'h matre da wellañ dra ar wech a zeu.